Делан кхеланца ийман дилар, иза тӀаьххьара, ялхалгӀа йолу рукн ю ийманан арканашех. Делан кхеланах тешар бохург, иза вай бакъдар ду, хӀокху дуьнен чохь мел хуьлуш долу массо а хӀума, иза АллахӀана хууш, Цуьнан лаамца хилар. АллахӀо боху: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Цхьа а хӀума хуьлуш ма дац, АллахӀан лаам болуш бен, АллахӀана хууш бен. Малх Ӏуьйранна схьакхеташ бац, я суьйранна чубузуш бац, АллахӀан лаамца бен. Иштта бутт а бу, АллахӀан лаамца нур латтош вайна буьйсанна. Бецаш а йойр яцара хьал, АллахӀан лаам ца хилча. Хьайбарчий а дебар дацара, догӀа а догӀур дацара, зезагаш а дойр дацара хьал. Цхьа а стом бер бацара, АллахӀан лаам боцуш, цунна хууш доцуш. Иштта адам ду, юург ца юу цо, я молург ца молу цо, цомгаш а ца хуьлу, я могуш а ца хуьлу, ирсе а, я гӀайгӀане а ца хуьлу, гӀел ца ло, я кӀад ца ло, я къан ца ло, я ловза а ца ловза, я самукъа ца долу, АллахӀан лаам болуш бен. АллахӀо массо а хӀуманна барам хӀоттийна, леррина шен хьикматаца. АллахӀана хаьа массо а хилла долу хӀума хьалха заманашкахь. ХӀинца окху заманахь хуьлуш дерш а хаьа цунна. Иштта тӀейогӀу заманахь хир дерг а хаьа АллахӀана. ЦӀена ву-кх АллахӀ шеца там боцу хӀуманах. Бусалба стагана тӀехь ду АллахӀан кхелан реза хилар, шен массо а болх АллахӀе дӀабалар а. И бохург ду, АллахӀо мел динчу хӀуманна реза хила веза бусалба стаг, вайна мел хала хетахь я вайна ца дезахь, АллахӀо динарг вайна диканна дуйла хаа а деза вайна. Шега цхьа хало кхачахь бусалба стаг собаре хила веза. Собаре хилахь, АллахӀо дуккха а ял а лур ю цунна. Амма нагахь санна шега цхьа дика кхачахь, АллахӀана баркалла ала а деза цо, хастам бан а деза. Шега хало кхаьчча собаре а волуш, диканиг кхаьчча АллахӀана хастам беш верг, иза ирсе хуьлу шен дахарехь.